Kal pini nangliphan CM kanghon pen la hormu ison soni atum pen nangpajir aphuthak nanglihin pen don maning sap aphuthak. Ye. Pini arni neli hem me chodet pen aphi CM Tuliram sir nangkanghon kedo ke pe longlo, ting pe ri hem aphan ta ting ta ko-an ne nangrap ponthu-iklo Karbi Anglong CM sir. Kerap an akeme lason thotsi kanghon an susi dothu nai. Lapen Timung asar ta alogoria lo, latum nangkanghon pen neli pini arni kamatha avarsai asapso chelong ponthulo pusi CM sir Tuliram Ronghang aphan choro pon parlo. Lapen la emo ephrang kevang ta la-an susi si kachinghon do nangji, cherap cheto nangji pusi neta CM sir pen ta ko-an susi ahirjume chohang ponthu bomlo. La ko-an si ningje, ningje-o ta ason ta thek-o-e ho. Neli kephovek ke arong, dak Ingti arong, Harsing Ingti arong punon neli kephovek abangke neli men Lunse Terang, neli chor amen ke Moina Timungpi. Pini tarik 31 arni non CM sir atoi pensi, puluk atoi pensi non dak Terang hem ni aphan do-an ason ra pajirlo, ting le ban phli lapen pe lapen musuri sop angton ta ko itu jedan ta pilo pini ang kipi. Lasi CM sir Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta chiningri pensi bang ta nangpilo CM sir aphan ta. Neli ahin pen ansi chiningri chot lo. Dak Langkithing area along ni lo, Boromra lo. Lasi neta thekthedet ta, thekthedet ta neta hakhi ason, hakhi asonsi dodunlo, lasi CM sir aphan ta neli ahin pen, ning aklong pen, ning chorolo, la pu Terang hem ni aphan ta ko-an kesung pen kerap thek apot neli ahin pen choro, ning aklong pen choropik ano. Mo aphi ta lason thot rap, kesung keboi an ta rappo pusi neli ahin pen ning aklong pen chorodun thupo. Lasi nangliphan nangchorolo, neli keboi pen, keduk pen, chongdak chetele pen, masi neli lokbonglo, isi choklem the, chodam the. Lasi nangli CM sir aphan nangkerap, nangliphan tangka suri hini nangpi ke kurvang thulo, nangliphan nangchorolo sir. Nangli men kopilo ne? Neli men Joysing Enghi. Lapen nangli rong? Langkithing Bey arong. Terang hem labangso hem me chodet pen alanglitum CM sir aphan kachiningri ateng pen neli dak adim aklong nanghumri pen nangpalelo, lapen alanglitum aphan ting lapen pe ri sitame alanglitum aphan pajir tekanglo. Longlo. Lapen alanglitum aphan kesung do-an tame nelitum chini tekanglo, lasi alanglitum aphan la-ansi pajir tekanglo. Ting ban ko-an lo? Ting abangke ban phli lapen poisa suri thom pe abang blanket do-an alang hem si dor do-an tekang. An pen. Pen nangli men kopilo ne? Neli men Mensing Phangcho. Puang, puang, puang. Ola thap paklang capture de. Ola thap capture. Kala. Khawar mamna arma. Usa. Mari chenglok pen. Nan anta choklem dam. Pulo poisa tekan.